Timor-Leste lakon erói boot ida, saudozu António Soares da Silva Maukalo, ne'ebé hakotu iis iha Ospitál Malázia iha sábadu loron 12 fulan Outubru tinan ne'e. Veteranu Maukalo moris iha Makadiki Uatulari, munisípiu Viqueque, iha loron 9 fulan Dezembru tinan 1962. Molok invazaun, Maukalo tama soldadu iha Sentru Instrusaun Taibesi, no hafoin invazaun, Maukalo kontinua ho vida militár, ho kargu soldadu pertense ba Kompañia Móvel, hamutuk ho Komandu Paulino da Gama, alias Mauk-Moruk, iha setór Ponta Leste. Iha tinan 1976, Maukalo asume kargu komandante pelotaun móvel, ne'ebé ikus mai transforma ba Forsa Intervensaun. No iha tinan 1977 to'o 1978, Maukalo nomeadu nu'udar komandante pelotaun Primeira Kompañia de Xoke. Hafoin Konferénsia Reorganizasaun Nasionál iha tinan 1981, Maukalo ezerse nia kargu komandante pelotaun ba Kuarta Kompañia husi Brigada Vermelha ne'ebé kolokadu iha rejiaun Nakroma. Husi tinan 1985 to'o tinan 1992, Maukalo asume kargu segundu komandante iha Terseira Unidade ba Forsa Konsentrada Batallaun Forsa Inimigu nian 343, husi Forsa Invazaun Indonézia, kaptura komandante Maukalo iha loron 20 fulan Juñu, tinan 1991, no sai prizioneiru iha Soibada no Ainaro to'o tinan 1996. Durante iha prizaun, komandante Maukalo envolve iha atividade organizasaun Frente Klandestina, to'o tinan 1999, ikus mai reingresu ba Forsa Armada FALINTIL. Hafoin Timor-Leste ukun an, komandante Maukalo asume kargu ba xefe Repatriasaun da Justisa iha F-FDTL, no husi tinan 2017 to'o tinan 2022, Maukalo nomeadu no asume kargu hanesan xefe Kaza Militár Prezidénsia da Repúblika, ho postu Koronél F-FDTL. Nune'e, ho saudozu Maukalo nia mate ida-ne'e, husik hela tristeza boot ba família no ba povu tomak. Buat murak ne'ebé asuwa'in Maukalo husik hela ba povu no família maka nasaun ne'ebé ho naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Basá prosesu luta ba ukun rasik an, asuwa'in Maukalo dedika nia an ba rai doben Timor-Leste, hodi simu terus hotu, tanba de'it hakarak Timor sai nu'udar país independénsia ida iha mundu. Ikusliu, mai ita tomak hasa'e orasaun ba Aman Maromak lalehan, hodi fó fatin di'ak ba komandante Maukalo, atu horik ho dame, hamutuk ho erói sira seluk, hodi bele netik povu no nasaun husi hahalok aat no situasaun perigu sira. Adeus e descansa em paz ba saudozu Maukalo. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.